señala trastorno mental, burnout di trempan, Gobierno di Aruba a anuncia dje ainda cu a modifica varios articulo di Codigo Penal pa asina pone mas peso na e esnan cu ta comete. Susan, awe tin e estreno di e pelicula. Kico nos ta bay wak y con bos tin cada esaki? Wel, kico nos ta bay wak awe ta e di tres parti di e campaña Habri Bo Wo. Su titulo ta Otro Banda di e Caya. Esei ke men ku den e di tres parti nos ta bai konsentrá riba e ròl di nos mesun komunidat pa wak indikadornan di trafikashon. Dus den e pelíkula e hoofdpersoon e ora ta yuda un víktima di trafikashon dor ku su famia a ripará ku algu no ta korekto i bo ta wak e storia kon e ta develop, kon e ora e víktima ta wòrdu yudá i e trafikador ta wòrdu hañá dor di polis. Despues di awe e pelicula aki lo wordo mustra pa pueblo normal estilo movie cu nan ta bin paga p'e y wak e of esey no ta bay ta caso? No, e movie lo bira riba YouTube, awe ta di mes e ta wordo gestreamd riba esey y tambe e por wordo hendenan por wak riba nos webpage cu ta www.habribowo.com tur tres ta enan, dus si bo no a wak un y dos Ami ta advisa pueblo pa wak un i dos prome, prome ku nan ta bai wak parti tres. Dus si bo no a wak e prome dosnan, esaki lo bira un poko difisil pa bo por komprondé òf tòg bo por catch up aunke bo no a wak e prome dosnan? Bo por catch up sí, pero si bo ta wak un i dos prome, bo ta sigui e storia di Camila i su kasá, kon nan a yega kinan, dikon nan a haña nan mes den problema i ora i tambe kon nan a wòrdu yudá na final. E produkshon ta algu di boso òf boso a besteed esei uit na otro hende i boso ta representá E tema aki. Wel, nos a usa Freeway Agency cu semper a traha e tur e peliculan cu nos. Ya, nos no tin e habilidad pa traha un pelicula asina y e ta un calidad hopi halto. Dus nos ta contento cu nos a scoge pa nan, cu nan a traha e produccion pa nos. Mok un crowd hopi interesante kinan, bo tin polis, bo tin politico, bo tin grupo hopi interesante. Con bo a kies e grupo aki? Wel, esei ta tur e hendenan ku den un of otro manera nos ta traha ku nan. Esei ke men e por ta hendenan den politik pasobra ya ora bo tin un organisashon ku ta kai bou di ministerio bo ta konektá ku ministersnan, parlamentarionan etsetera. I dor ku e ta un subject ku tur hende mester ta envolví, tur hende mester sa pasobra momento ku bo sa bo ta bai wak i ora bo ta wak bo por tuma akshon. I esei ke men ku nos a haña NGO's, international organizations, polis, manera bo bisa hendenan den politica, pasobra si bo tin steun den politica bo ta haña bo budget, bo por traha mas produccionnan manera esaki.